Murat hocam ne buldun? Gömü mü? Abi o nedir öyle ya? Her tarafı serbest bıraksın. Hadi ben sana video atacağım şimdi bak. Tamam hadi görüşürüz. Kapalı bir yere tut bu sefer. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürler. Kanalizasyonlarımızı yaptı. Su baskını diye bir şey olmadı. İşte bu. İşte. Bir de bu otobüsleri kaldırdılar mı tamamdır.